Noj mov tam sim no na. Peb noj mov lawm. Wb hauv tus cawv thib peb thib plaub no tuaj na, tus sab pem ces ua yawm yij thiab Maiv nkawd tsaug nkawd los tseem nkawd tseem tsis cia li ho nkawd tseem los mus ib tsiaj ib khuv los ua yawg laus thiab phauj nkawd plig no na. Ho tus sab nram no lub no ces ua cov sawv daws tsaug cov tuaj pab hauj lwm los yog li, ho cov tuaj pab nyiaj pab txiaj pab cawv tej los yog li na, ua sawv daws. Thiab lawv cov txiv sab pem sab nrad lawv tso qav tso num tseg sawv daws tuaj nrog peb luaj lub rooj no na, ces wb haus tuaj neb ob tug tom niab. Ces wb haus tuaj na. Tshaj plaws rau nej twb sawv na. Tsis tau kom tog li os. Tau los neb, neb haus tso tseg lawm koj, neb haus dua. Leej twg tsis sim cov no puas tau? Thov no. Koj li cov hlob tsuas mam hais. Yus qhov no yus ces yus twb xav phaj no no mas cov ntawd mas tseem tshaj yus thiab. Tsuas hwj, qhib ib hwj rau tsuas. Tsis tau los haus, tsis pub hla thiab los. Tsis tau los, tsis tau los haus. Cov niam cov txiv sab pem sab nrad na, nej ob tug tom ntej na, wb haus tus cawv no yog tus cawv tsaws rooj los, es zoo siab sawv daws tau sib ntsib hnub no na, wb haus tuaj na. Tsis muaj mob li no mas, cas ntshe covid lawm, covid ces peb ua pa tag no ces tas. Yog, li yog, li yog. Yog tus li ces los. No na, no na. Ces nws nce tsis to ces rov qab mus na yom. Ces wb tam kom nws tshua ob kiag, ob kiag es rov qab nce toj. Yog, koj saib wb xam ob kiag, ob kiag nws qhuav tsaug sab tsheb tuaj pem, peb xam ob kiag qwj sab tsheb tsis mus ntawd, tus muab tau lam me tub a. Tej tsheb mas ntau ntau, tej tsheb mas tsawg tsawg lub. Ces cov no nws to nws li. Los kuv saib, tej tsheb ntau, tej tsheb tsawg, kuj ob kiag ib yam tab sis mas es koj xav tias zoo li no na, koj twb ob kiag, ob kiag na nws xav muab qhia txog qhov no na. Nws qhia txog qhov no tab sis mas tej tsheb mas tsis txog qhov no li, txog qhov no. Ib tsheb, ib tsheb mas koj yeej muab tau me rub ne, rub mas tej tsheb ntau tej tsheb tsawg. Pom kas tim mas yog koj tsib rau tsheb mas pom kas tim mas plaub tsheb cov ces, cov ces tsis pom kas tim li, cov ces nws tsawg li. Tsheb plaub pob mus. Koj vab no, ob kiag mas koj vab no txog no, ces peb yuav koj los tsis txog. Ob kiag kwj mas, ob kiag kwj mas lab 10 mev, muab rub kiag rub kiag lab 10 mev. Tej tsheb, tej tsheb. Yog niam txiv txiv nkawd txhob no mas, ib tsev tsav tau peb caug mas los no tiam sis niam mob mob na ces xav kom los pom niam tej tso. Ib ua ntxhais ua ces peb tas ua tsis tuaj ces koj tseem los txog ntawd koj tseem pab tau ib thooj nyiaj ntawd los tsis muaj txiaj ntsig, tsis muaj nuj nqis lawm. Peb yog ntxhais ua ces xav kom los pom niam no zoo no tiam sis los txog niam tseem paub yus tus me vauv koj los no tseem paub meej ne, tseem paub meej tsuas yog tej thaum nws hais lus ntau ntau ces nws hais lus ntau xwb tiam sis paub yus meej yus yog leej twg ne. Ces ua li los ib los ces zoo nws cov hais lus tau nws tseem luag siab yus luag pom nws luag ib qho zoo siab. siab. Tag nrho sab, rau paj mem tag nrho pin li ces tau tag nrho li. Cov nyiam noj ces yeej tso tas li, ib leeg ib xeem ib leeg plaub tsib meem no ces yeej muaj thauj tas li. Yeej maj cais tus nyuj heev no. Cov nyuj kuv pom cov nyuj kuv tij ntsa Hmoob Thaib los tso mas lawv tso txog 30 lab, 40 lab, noj tas li li. Cov swb ces cov niag peb plaub lab no ces yeej kuv pom swb swb thiab, cov niag cov ntsawg xwb na. Ho cov tso txog 17 lab nce ces cov Hmoob Thaib Tsheej Maim Tsheej Lais no lawv muab nqa tas li no. Tso ces cov nyiaj ces lawv yeej tso ib pawg li no, fab pham dees li ob tsis tus ntawd. Nyiaj mas tsis tau tsis ob leeg ob leeg, yawg ob leeg ob leeg. Mab daum tuaj yuav kiag tus yawg muag kiag. Muag kiag tus txiv mos ob teem xya teem. Poj Nyab Laj saib ces kuv yog tais no, kuv yog tais no, tau dag kuv yog tim nyiaj. Tsis paub hais lus yuav mus hais cas yuav mus nrog lawv tham cas no. Ib tso, ho ib co nws nyob ntawm tshawb toob thiaj coob yam tseem thab npawm tej lawm, ces nws txawj hais lus Thaib. Muaj ib co txawj hais lus Thaib, no Vij Nam tiag. Hais lus ces ib doob ib doob ib doob no tsis paub. Paub hais, Anh Cất mas laij, noj tom qab mas laij. Nyab Laj nyob tim Kaus Lim Pov. Paub kawg. Paub me me. Tiền bên đây 10 ชั่วโมง ตั้งเข้าประเทศ 10 ปี